Halo, Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Selamat sore. Iya, selamat sore. Ketemu lagi dengan Krisna Xavier. Oke, sore-sore kita dapat kiriman apa sayang? Dapat kiriman apa sayang kita sore ini? Pesawat, mosok sih? Dapat kiriman. Kiriman apa sayang ini? Apa sayang ini? Pesawat, mosok. Di unboxing yuk. Ayo, di unboxing. Gimana cara bukanya? Bisa ndak? Ndak bisa? Diambilkan gunting. Guntingnya mana sayang? Kita unboxing ya. Ini tadi dapat kiriman. Pesawat terbang. Iya, kiriman ya. Pesawat terbang. Oke, kita ambil gunting dulu sayang. Pesawat terbang. Oke, kita unboxing. Dipegang. Ayah yang mengelentek-lentek. Dipegang. Di unboxing isinya apa sayang? Nggak tahu. Ditarik sayang. Nah, terus tarik. Kuat enggak? Kuat. Dilepas lagi. Nggak apa-apa, nanti dibersihkan ya. Nanti unboxing dulu isinya apa. Letak begitu ya. Nah, udah terbuka. Apa ini sayang? Dibuka dong. Dibuka. Ada apa ini sayang? Oh ini. Ini apa? Tada, apa sayang ini? Ini Ada unboxingnya, dapat apa sayang? kapas pesawat. Pesawat-pesawatan. Oh, ini nama-nama bulan. Nama-nama bulan. Yang Warnanya apa? Bentuknya pesawat. Dibuka enggak sayang? Dibuka, bisa enggak dibuka? ya, nanti tumis mainan pesawat ini. Iya. Gambarnya. Ternyata Krisna unboxing apa ini? Nama-nama bulan dalam bentuk pesawat. Oke, nanti kita pasang ya. Sementara itu dulu karena udah sore. Besok ketemu lagi. Di mana sayang? Di channelnya Krisna. Sampai jumpa. Dadah. Wassalamualaikum. Dadah sini sayang. Dadah. Oke. Bagus ya? Bagus ya? Bagus. Nanti dipasang ya. Oke. Tunjukin sini sayang. Dadah. Pesawat. Ada nama apa itu? Bulan Januari. Dadah.